mannastjórastarfi snýsta stórum hluta um samskipti og í náminu fær maður bara ákveðna leiðsögn eða kennslu í samskiptum, virkri hlustun, svona spurningatækni sem maður getur nýtt sér í þessum samskiptum sem maður á við mjög breiðan hóp, bæði stjórnendur, starfsmenn, svo lífin sjálfu, fjölskyldan, vinir, samfélagi, þetta nýtist maður á ótrúlega fjölbreyttan og góðan hátt.